Ka channel mi lo hlutsak pek a, ka video hai mi lo thlir pek hlaktuhai popo chunga in kuoma lawmthu ka hril tak zet cheu a nih. Tuta ṭuma ei video hung siem nawk ding chu Lalengvar Sinate, Mami Sinate tia ei hriet lar hlak, ama chanchin hi tawite ei hung suklang ding a nih. Facebook Hmar group-a ei lo hmu seng ei hang ring ta a. Ama hi natna khirkhan takin a na ti chanchin ei lo hrietin lungril a ṭhawng em em el a. Chu chu leiin ama a natna a inthawk hin ṭhangpui a ngai tak zet a nih, tiin kut dawna hai an hung siem a, bawm hai an hung siem a. Chu chu mi tinin ei lo hmu a, mi tinin ei lo ṭhangpui thei sengna dingin tiin kei khawm ka YouTube channel fe thleng hin ṭhang ka hung lakpui a nih a. Lunginsiet takin ka subscriber hai le ka subscriber naw hai khawm, ka viewer hai popoin lunginsiet takin in tlawmngaina mi lo insuo pek dingin ka ngen cheu a. Chun video hi a tawp chen mi lo thlir pek dingin ka ngen sa bawk cheu a nih. Mami Sinate hi sun cancer a na leiin hospital-a enkawl mek a nih a. Mizo Idol Season 6-a khawm top 3 chen invawr kai thei Hmar nuhmei Lalengvar Sinate, Mami Sinate tia ei hriet lar chu tuhin Tata Memorial Hospital Mumbai-a cervical cancer, sul cancer ei ti leiin enkawl mek a na. Chanchin ei dawng dan chun tuhin stage 3 a ni ta. Tuta inthawk thla thum sung chu radiation le chemotherapy-a enkawl a ni ding a nih. Rimawi khawvela Hmar hming sukṭhatu le Hmar hnam chawisangtu ei unaunu Mami Sinate hieng anga vangduoina a tuok el hi pawi ei tipui hle a, a mi ṭhawng tak zet bawk. A hnuoia photo, video-a photo ei suklang pakhat khu en la, Mami ruolpan a enkawlna ding ṭhangpuina a hung nipui a na a nih. QR code a hung sie hi, video-a QR code a hung sie hi ṭhangpui theituhaiin ei ṭhangpui thei zing a nih ti chu ei hang hril ni sien la. QR code khu scan-a kut rawl thei dinga a hung siem a nih. Ei tlawmngaina le ṭhahnemngaina a tharin ei insuo nawk sau sau dingin ei infiel tak zet a nih. QR code-a sum lut hai hi Mami Sinate a Tata Hospital card account-a an enkawlna dingin transfer nawk pei a ni ding a nih. Ṭawngṭaina le ṭhang hei la tlang ei tiu. Ei unaunu hi a natna a inthawk sansuok tum ngei dingin hma hang la tlang seng ei tiu khai. Unaunu Mami Sinate hi Facebook Hmar group-a hin admin hmasa pawl a lo ni ta a. Tu chen khawm hin senior member nina group-a hin a la um zing a nih. Hla mawi taka a lo inpak hlak ei Pathien hring chun unaunu Mami Sinate chunga hin a thilthawtheina le a zangaina hung suklang ngei dingin ei ṭawngṭaina a hai lo nipui seng dingin ei infiel nawn nawk a nih. Chuleiin chun hi hi video hi mani'n ei hmu hi hun tawk el ti lova, mi ṭhen tam tak ama lo ngainatu hlak hai, a hla sak lo ngaisang em em tu hai le lo thlir nuom em em tu, a ngaisangtu hai khawmin an lo hmu a, an lo hriet pha theina dingin hi video hi thlir liem el loin lo share ei ta. Mi popo a hmu taphawt in an ṭhangpui seng theina dingin hi hi video hi lo share hram hram dingin ei hung inngen a nih. Mihai ta dinga malsawmna inthluntu i lo ni hlak angin tuta ṭum khawm mihai ta dinga malsawmna ni nawk dingin ka fiel tak zet che a nih. Chu chun a video-a ei hmu zing QR code scan ding khi ei nuom a ni chun i screenshot ei ta, Ei screenshot zo a inthok khomin, phone dang a inthok khomin, QR code kha scan a, GPay i hmang a, PhonePe i hmang a, Paytm i hmang a ni chun, scan-na a khin lo scan i ta, a tam am, a hlawm am, a hlawm taluo um naw a, a tam taluo um naw a, i thei ang tawpa ṭhangpuina kut lo va rawl ve dingin ka fiel tak zet che a nih. Ka lawm e.